lerer, bann zanfan ki pe soufer. Navin Ramgoolam, limem ki meyer. Retourne mam, vini mam, napa ezite, nou laport la ouver, kanmem to'nn fer erer. Navin Ramgoolam, limem ki meyer. Pa plore mam, pa plore mam, pa bizin plore. Mama, papa finn fer erer, bann zanfan ki pe soufer. Navin Ramgoolam. Nou pe fer enn meeting rezional. Dan sak sirkonskripsion nou pe fer. Nou pa pe donn ni bis, ni larzan, ni gin, ni briani, ni labwason. Kone sak dimoun ki rant dan bis, li gagn gin kado. Tou dimoun pe trouv nou sikse. Tou dimoun. Tou dimoun pe trouv nou sikse, exsepte Anerood Jugnauth. Li ti al fer loperasion katarak dan Lenn. Me li pa pe trouve mem. Li dir dan meeting ki lafoul ziska Jumbo. Me dan Jumbo, ti ena pli boukou dimoun dan Jumbo ki dan so meeting. Me si ou ti bizin enn prev, nou pe trouve nou. 2014, so vote mem avan leleksion. Si ou ti bizin enn prev ki nou lafors ete zordi, ou ti pou konpran kifer Anerood Jugnauth, limem li vinn donn prev. Disiplinn inportan, ha. Dan larme, pa pou enn lekip ki pa konn lager. Anerood Jugnauth limem vinn donn prev. Si ou ti bizin prev. Parski dan so meeting 1er me, plis ki lamwatie so diskour, li pe atak mwa. Ena enn koze mo papa ti pe dir, zame enn dimoun pou avoy enn ros lor pie mang ki napa ena mang, papa. NSS finn fini dir li ki Navin Ramgoolam pe fer enn remonte exsepsionel, ki Parti Travayis zordi, e laprev, Parti Travayis zordi inn vinn boukou pli for ki ninport ki parti dan sa pei. Me li pa pe konpran sa, li pe panike, li pe per. Li pa pe konpran, malgre so kanpagn ki li finn fer kont mwa, so fos propagann ki li finn fer, so bann atak personel ki li finn fer, li pa pe kapav kifer zordi lepep zot ankor pe kontan mwa mem. Li pe panike, e so langaz, so langaz enn vilgarite inkrwayab. Ena dimoun inn dir mwa, zot sanz pos radio, lan dernie tegn radio, parski pa kapav zanfan tann sa kalite langaz la. Ofe nou tou, ninport ki parti nou ete, hein, ninport ki bor parti politik ou ete, ou bizin gagn laont ki zordi Moris inn prodwir enn premie minis kouma Anerood Jugnauth. Enn laont pou nou pei sa. Zame dan listwar Moris ou finn gagn politisien dan enn si ba nivo. Zame pa'nn gagne. Ou kone, avan SSR mor, mo bofrer pe dir li bizin ekrir enn liv, so biografi. Li pa le ekrir, li dir li pou fer tro boukou dimoun pou anmerde ar li. Mo bofrer dir li, be, ou kone ki danze la, si ou pa ekrir, Anerood Jugnauth dime vinn, li fini vinn premie minis, savedir li pou kapav deform listwar. Ou kone mo papa ki ti reponn? Mo pou dir ou ki ti reponn. Li ti reponn li an angle, me mo tradwir li. Li dir Anerood Jugnauth, c'est un second class politician, he will remain. Indign, li indign det premie minis sa pei la. Dayer, mo trouv, dimoun inn avoy mwa, li apre, non, non, sa non. Ena enn chargée de cours liniversite Moris, kour Sciences Po, apel Tania Diol. Mo pe tann li, dimoun inn avoy mwa sa lor, mo'nn gagn sa lor Facebook. Li dir li, bann la dir, be fer komanter lor diskour Anerood Jugnauth, li dir, be Anerood Jugnauth limem li rekonet ki Navin Ramgoolam pe revini. Li santi li menase, lakoz samem li'nn derape, li'nn dir ninport kwa. Li invant bann listwar, li invant zistwar. Mwa, mo deza dir, dan parlman, pa per pou dir sa devan osi. Listorien, alor. Se sa istorien, mwa ki mo ete. Voilà, kler. Kouma enn dimoun dir, si li sosialis, mo Napoleon. Li rakont enn zistwar. Li, mo pa kone ki manier li rakont sa zistwar la. Eski li, dimoun dir li bann zistwar, li krwar, parski mo tann dir, mo koz dan so zorey, li krwar tou zafer, li pa tcheke, li pa nanye, li krwar. Li vinn dir ki ti ena dife dan mo flat, mo fer 3 zour prizon. Eski la, li vinn dir, ti ena ankor kof, kof inn disparet. Si sa li, al rod madam Bolga. Poz ou kestion, poz ou kestion. Eski Anerood Jugnauth minis linteryer sa Moris la? Li swazir so lapolis. Zot vinn fouye kot mwa. E kone kan fouye la, mo fer ou kone, inn vini ek metal detector, tou sa, hein? Pas lor miray, atansion, mo'nn kraz miray, mo'nn met fo deryer. Tou sa la inn fer. E si zot ti ar mwa, si lapolis ti ar mwa, be pa ti pou trouv nanye. Tou ti pou vid. Me li pa pe konpran, li pe vinn telman inpopiler ek so gouvernman. Ou kone ki li pe fer la? Li pe fer enn diversion la. Li pe remont enn kabal kont mwa, rearselman ankor, refer krwar sa bann zistwar la, me so metod KGB. Lutchmeenaraidoo inn dir sa, pa mwa ki dir sa. Ki Roshi Bhadain pe servi metod KGB, Larisi, pou fini bann adverser politik. Me selman mo pou dir ou, ena enn limit pou tou kiksoz. Zordi mo'nn zwenn mo bann om de lwa, parski li pa kapav rakont ninport kwa e ninport kouma. Li tris pou nou pei. Zordi mo'nn amenn, zwenn bann om de lwa pou pran bann aksion, nou ekrir IBA pou gagn so diskour korekteman, e nou pou gete ki pou ena divan. Me li tris pou nou pei, ki nou ena enn premie minis osi vilger. Limem atak pou fer ou gagn riye. Ena dimoun dan Parti Travayis pou konn li. Nou ena enn azan, enn fidel Parti Travayis, parey kouma ena bann fidel isi. Me li pa kapav tini li. Li telefonn radio, li koze li. E li koz bien. Li apel Dip Tokour. Me ou realize enn premie minis vinn atak Dip Tokour dan lor miting 1er Me. Me sa vedir, mwa, mo felisit li, mwa. Mo dir li, bizin donn dekorasion lot kou, parski li finn mari dimoun. Sa vedir pa gagn drwa kritik li ditou. Ou realize, li al atak Lamerik dan enn vilgarite. Li travay Lamerik, me kouma Anil Bachoo dir, travay Bondie sa. Kan ou lafin pe vini, Bondie gat ou latet, mem avan, apre li pou okip ou divan. E se sa toultan ti dir, ena enn Bondie pou Parti Travayis. Mem ki li pou fer. E zot konn mo kouraz, pa bizin dir zot mo kouraz. Li pa konn mo leritaz. Sa, si sa, mo dir zot enn kiksoz. Zour eleksion lindepandans, gramatin leve boner parski li pou al dan sirkonskripsion. Ti ena mwa, mo ser ek li, mo mama pe kwi bann ti pouli, pe amenn li dan lakwizinn pou donn nou manze. Li met radio pou tann gouverner, sa lepok la gouverner John Shaw Rennie, pou koze lor radio. Li met radio pou ekoute. Ou rapel ti ena zafer Banwell avan, ki mem zot rod trik nou pou pa gagn lindepandans. La, la pe ekout radio, Rennie, li dir ki enn eleksion, ou bizin aksepte bann sirpriz. Ou pa bizin, on dirait, proteste lor rezilta enn eleksion. Mo pa tann sa. Li met dan so latet, Angle pe kokin eleksion. Pou trik nou, parski inn sey Banwell, pa'nn resi, ena enn kouynad pou arive la. Li koumans ankoler. Li dimann nou si pa nou fer lapriyer, dimann mo ser, dimann mo mama. Zot tou dir wi mem. Letan dimann mwa, kone ki mo reponn mwa? Mo koumsa, mwa, ki mo pou fer? Mo dir li, mo fer lapriyer, selman mo pa priye pou ou. La beze, papa. Li dir, "Be to pa'nn priye, be ki to'nn priye alor?" Mo dir li, "Mwa, mo'nn priye ki Bondie fer dimoun ki merite gagn sa eleksion." Sa ki mo ti priye. Li ti dir enn zafer. Mo mama plore, mo ser plore, me mwa mo pa'nn plore. Li dir enn zafer lerla. Li dir, "Mo pe dir zot zordi, si arive nou pei pa gagn lindepandans, nou perdi sa eleksion la, mo pou vinn divan lor sime lor Lari Desforges, mo pou bril mwa vivan, an protestasion ki nou pa finn gagn nou lindepandans, nou liberte." Mo sot dan sa disan la, mwa pa twa ni kout zagat ki pou kapav fer mwa per. E lot kote, ala kamarad Ramsewak la, li konn lot kote, mo nana ti enn kalipa. Li ti pe lager tou dimoun. Ou kone, laverite fini par eklate. Get bann kes lor kes, lor Bramer. Li dir mo'nn fer enn konplo ek bann direkter labank. Bann direkter labank inn fini large la. Pena konplo. Lor Airbus. Mama, mwa dir mo'nn al aste Airbus la pou mwa, parski kanpagn, mo'nn aste enn avion. Lor Airbus, Air Mauritius fer so lanket la. Pena nanye. Lor Betamax, ou pou trouve biento la, lor Bhunjun. Pou bizin tom lakorite, parski pena nanye. La, lor ka gouverner labank Binic. Binic, enn gouverner labank ki'nn gagn pri dan lemond. Binic ki ti enn gouverner labank, kan mwa mo ti Premie Minis, nou ti pe fer sir ki roupi napa depresie, perdi so valer. Binic arete, zordi lakour inn donn li rezon. Zordi. Lamem la, mo kamarad Ramsewak. Ki dir, e kone, mo pe dir divan li, parski li kapav kontredir mwa la, si mo pe dir fos. Sa li finn sap lavi Jugnauth dan kat born. Letan bann la bril Jugnauth ek sigaret, li ki fer loto vini. Dir li rant dan loto, mo fer letour, mo rantre, kone Jugnauth ki fer? Li rant dan loto, li kit li laba. Li sov so lavi avan li fer fout ek Ramsewak ki pe sov so lavi la, li. Sa kalite dimoun la sa. Li pe dir lor mwa, me kan mo ti nom twa prezidan, mo ti bon lerla? Samem dimoun ti nom twa prezidan. Ler mo nom to garson, mo donn li sans, sot dan karo kann, rant dan moka, Sin Pier pou li vinn depite. Lerla Ramgoolam ti bon? Aster la ki pa bon? Li atak Ramsewak. Li bon zot kone, parski ou kone kan ou zet labou lor enn dimoun, enn tipe labou la tas lor li, sa politik la ki zot fer. Li dir li dan ladrog. Li pourswiv